Kecap ring Puri Malawa. Inggih. Pamiarsa sinareng sami, sané mangkin jagi critayang titiang kawéntenan ring Puri Malawa duké riin. Madeg agung luih kapuji. Ida Sang Nata sané ngwawa jagat Puri Malawané, wih, sampun kasum-kasumung maparilaksana kalintang luih kapuji antuk panjak taler meseh Idané. Kasungkamin luihing wirya. Mungguing kawiryan Ida Sang Nata makasami nyungkemin antuk kateguhan Idané. Wicaksana luihing budi. Punika taler Ida Sang Nata rikalané ngenterang jagat Idané, wicaksana pisan parilaksanan Ida. Kapradnyanan tanpa tanding. Tiosan ring kawisésan, indik kaweruhan Idané sampun tasak ring sastra sami. Manggeh ring kapraban ulas. Samaliha Ida Sang Nata ritatkala ngwawa jagat ngenterang panjak makasami madasar antuk manah lascarya nulus pamargin Ida. Mahawinan kabaosang. Nika raris sané ngawinang Ida kasub-kasumung raris kabaosang antuk para nata tiosan indik Idané sané wicaksana, indik Ida sané wirya, taler tasak ring aji sastra. Sri Aji Darma Nami. Mungguing Ida Sang Nata sané jagi uningayang titiang, Ida mapepasih Sri Aji Darma. Mangkin katur ring gunung Kelasa Prapta. Sané mangkin jagi critayang titiang, sapamargin Ida Sri Aji Darma, sarauh Ida ring Gunung Kelasa.